Munyi ke udah dijanji Tan Sri Tun Raja bas kitai udah chukup alai ngetu kitai pan deka berangkat baru. Barang sapa ke tinggal tau nitih dudi weh. Au ni ke udah nepan tadi aku mai kitai berengkah dulu nalah enti ke sida ke dudi nya neh. Ke sekali tu Tan Sri Tun Raja mai kitai mending ke siti cherita. Ke dikunsi aku enda ingat sapa nama tu bisi ngunsi ka aku ba whatsapp din. Au cherita ti amai udah nyadi. Au meda utai ke balat nyelai baka nya dia sida ke ngesan lungun lalu bisi berasai takut ke diwai. Mansang sida ke mua medua singkang lalu enda ga ulih. Au tak asai ke bisi utai ngetan lungun nya tadi. Surut sida ke belakang baru enda ga enda enta seruran asai ke detan ke orang. Sida nya nyemeki dia sema ku jaku. Au nyu bala ke dudi pan nyu datai nuntung ba bala sida ti ngesan lungun nya dia mega. Laban ke bisi mai lampu picit au nya meh terang utai nya dia endur dikena tenggau ngena lampu picit lampu kebait nya tadi. Bah, nama tenang kisit tu? Tesat jalai tu pia? Pia ko Apai Kubin nanya meda sida ke nyau baka ke mati kutu. Adu ke nuan dia meh tu tuai. Ketu nuan. Enda antu ulih mindah bala kami tu ngesan lungun tu. Ngumba amai. Nama bisi ka nya bisi tai nekul nanggul kini. Uji peda dia tuai. Pia ku apai kena wang wai madah ngagai apai Kubin ngasuh siku nya muchau ke pejalai sida iya meh au nyangka nya bisi tundi utai. Apai Kubin pan lalu mansang ke mua au iya lalu deka megai tisi lungun nyangka nya nyau deka muchau ke lungun nya muru sebayan ti bisi ngachau sida dia nepan lungun nya sema ku jaku tu wai. Pegai iya ari baruh lungun ari kemudi datai ke luan lalu ngalih mega iya ngagi sepiak ari luan deka nikal ke belakang baru. Datai iya ba tengah lungun dia iya ngasaika rambing lungun tak lekat ba tunggul anak kayu kira masih lengan tak betul-betul au tama ba urung rambing lungun nya tadi. Nya meh ke ngasuh lungun desan sida nya. Asai ke bisi usai ngetan nya. Nadai mantu ngachau nya tang bisi tunggul anak kayu nya tadi au tetama ke urung rambing lungun nya. Enda ga pai kubin memunyi sereta madah ngagi sida iya. Iya agi ngaga diri empu muchau-muchau te nya ke dia enggai ke ngeremba ngenakut sida iya. Au. Udah nya iya lalu nyintak duku iya tangkin iya. Bah. Sedia kita ngadang. Legi pama aku udah mantap tanah legi. Kita lalu mupuk. Pia ku Pi Kubin beduan bala sida ke ngesan. Enti iya madah ke nya legi au rambing lungu nya kena sangkut anak kayu. Au ka ketawa ke sida iya mali kitai ketawa nganyuh lungun ku ati iya ga. Au ngelangkung diri meda tuai nya tadi. Au dini ga iya bisi muchau nya. Tang ga kebuah iya deka mantap tanah laban deka mantap pun anak kayu ke nyengkul lungun nya. Au iya pan lalu mantap tunggul kayu nya tadi. Bala sida ke ngesan pan lalu mupuk ngesan nyingkang ari endur ke sangkut nya tadi. Nya meh bala. Au lantang ati wai. Bisa penemu apai Kubin enda macam-macam kita. Ku bala bejaku wai. Enti kitai bisi nganyuh lungun pila lusa apai Kubin anang ninggal kiang. Kai tinduk san meh apai Kubin nya. Engkah ba telungun pia ku bala ke diwai ngedundi iya. Emm enda sida ke nemu. Au penemu apai Kubin nya ke mantap tunggul kayu nya tadi. Sebedau nya tadi. Bisi ga Pai Kubin tu ngeris buntut lungun nya mimit. Au. Nya meh petua ngasuh lungun enda kelalu berat desan. Laban kenu ku orang tuai. Sida ke ngesan lungun nya nyau kering tulang enda alah laban sebayan agi kering semengat enda lemi. Nya erti iya wai. Sida lalu mupuk ari endur nya tadi tambah mega lungun bisi berasai lempung mimit ari ke dulu. Au nyau berasai tegar ga sida iya bejalai laban ke udah bisi puchau ke Pai Kubin. Enda berasai, dia sida lalu nuntung ba kaki Bukit Berangan. Dia sida iya lalu ngetu dulu sebedau niki ke bukit nya. Bela narit seput au dikena niki bukit chukup pengerenjan nya wai. Tambah mega sida iya berenti ke bala mayuh agi datai dia awak ke mayuh agi bela enggau besaup ke lungun nya lagi deh. Ari maya nya kira ke bisi udah tambak mimit. Nya ulih dipeda meh dalam kampung dia. Tang apin ga tawas iga. Udah bala mayuh sama datai dia, sida pan lalu nyediaka diri deka mupuk baru niki Bukit Berangan nya. Belabuh baru. Sapit tuai rumah seduai apai ke Nawang sigi udah dulu tuchung bukit din laban ke dulu ngerandang jalai. Bah. Upok baru kitai. Anang lama ngerindang diri. Enggai ke hari nya tawas lagi apin kitai datai pendam din. Pia ku Apai Unas. Iya lalu dulu megai buluh pengesan. Meda Apai Unas udah ngangkat. Bala sida ke bukai pan sama angkat. Au nya meh sida tadi ke diwai au besatu, bedua, betiga lalu sertai ngangkat. Kenu ku cherita, nyau betungkat patung, nyau meragau meh sida iya ke ngesan lungun nya tadi ke diwai. Au kekadang ngeluan lungun nyungkur tanah meh nya tadi ke diwai laban kena chukup katung tinggi. Hah disapai. Nadai nutan ne merinsa tu. Menua ke alai endur kitai ngenju niang tu rumah Selinggar tu. Enti baka kena irau ke nya antu, nya mai ga tumbak ke baju bilik din. Pia ku bala ke diwai au mut mut nadai nya ngetu tadi deh seraya ke nundi pangan diri nya tadi deh wai beduan pangan diri. Nyu bibat manah sida iya mayuh enggau lungun tuai rumah Selinggar nya tadi. Setegal ti kelalu balat tepangka dia tak bisi ngesuh nempuh mimit bau but niang tuai rumah. Disium sida ke ngesan. Tang bala nadai memunyi. Tetat ka aja meh nya ngagai mayuh jaku. Oh nyu pemuas ke betarit berasur bibat ngulungun tadi sema ku jaku. Sida pan lalu datai manggai ba tuchung ba pun Bukit Berangan ke besai din. Dia sida iya lalu ngetu baru. Pun berangan nya endang endur sida serumah ngetu belama tiap kali bisi nganyung antu. Penyelai endur nya tak enggai tumbuh anak kayu wai. Tak semampai tawas baka ke selalu endur orang ngetu belama. Taja pan betaun sida iya nadai mansa menua nya. Nyangka setegal baruh pun berangan nya ayung kini nya kebuah nadai utai tumbuh ku ati sida iya. Udah ngetu nginsap sebatang ruku. Sereta besalin ka ai langkau ke irup dikena muai ka kenu ku jaku dia sida pan lalu mupuk baru. Ari baruh pun berangan nya au pendam penda jauh agi nurun bukit pun berangan lalu meraka ai sungai mirah sereta niki baru siti bukit kena tinggi dia meh endur pendam sida iya ke dikumbai Pendam Munggu Sabung. Setegal ba pendam nya, kelalu mayuh tumbuh pun sabung nya meh tadi dikumbai Bukit Pun Sabung. Nurun Bukit Berangan enda ga sida kelalu nangi laban kena bala renjan baka ke niki. Di kaki bukit sepiak nya kai sungai mirah. Au setegal sigi enda betiti nadai digaga ke batang dia sigi tengah sungai nya meh ngesan tadi laban kena dalam. Enda berasai sida pan lalu datai ngebat tebing Sungai Mirah alai bala ke ngesan lalu betukar. Bala sida iya besambut au sekeda nganti bai sungai sekeda agi bedarat nyurung ke iya. Ari sigi nyau tawas bendar sida enggai rindang agi laban ti irau ke hari majak makin tinggi. Ari nya lagi sida iya endang au nengkira main runtu aja ke pendam kin. Sapit tuai rumah apai ke Nawang au Jun enggau mayuh agi bala sida ke bukai udah dulu datai da pendam din laban dulu deka ngiga alai endur numbak lubang sereta nyayat manuk genselan au lalu nabur ke beras. Laban sebedau ti nyangkul tanah ke deka endur numbak lubang dia tanah nya deka dipantap enggau rantung duku dulu ditabur ke beras enggau garam. Baru nyayat manuk ke ngenselan. Udah nya baru tau belabuh nyangkul lubang. Sida ke ngesan majak ke bejalai sida iya. Au. Dipendam mega majak mega pengawa sida numbak lubang. Bala ke ngintu dapur au di penyaran lalu belabuh ga berapi sereta besumai ke lauk baka kupa ke dibai ari rumah utai lauk bukai manuk babi nya tadi wai. Au nya ga ketanda nyerumbu sebayan makai dipendam. Au nyau richah diri meh sida dipendam pagi nya nyau inggar nyawa bala ke udah ngelu. Sigi nadai ditagang betebah ke nyawa betundi becherita ketawa au bependam maya nya awak kena ninga munyi burung pia ku iya. Iya meh nyau tuntun punggung udah lubang tumbak sida iya alai sida iya ngesan lungun tuai rumah Selinggar penuntung bependam. Sereta meh sida iya ngesan nya datai bependam lalu baru deka ngengkah ke lungun tuai rumah Selinggar nya tadi dia tena mukai mukai ke diwai tak memunyi burung ketupung semetik sekali. Enda ga sida iya ibuh laban sigi ngaga diri empu enda nemu. Apin bangat lama udah nya tadi lalu timbal baru bejampung ga ba penyaran endur bala ti benung kiruh ngintu bebelap ke pemakai. Udah ga bunyi burung ketupung semetik bejampung mega nyaut nya. Hah deh sapai angat amai burung tu. Enda nentu alah tu lagi enti utai tetap majak. Pia ku sida ke tuai iya ke nemu reti burung. Sida ke nembiak nadai meh nya nemu utai tak rami richah aja meh sida betundi ngirup arak nya dia. Au ke numbak lubang majak ke pengawa sida iya. Betukar-tukar meh bala ke nurun nyangkul ke dalam lubang nya tadi. Au nyau tuntun punggung udah di lubang sida iya deh tumbak. Enggai mansang-mansang wai. Taja sida ke numbak nya enda ngetu-ngetu ngetu. Tak agi tubah baka nya ari tadi. Iih. Uji nuan nurun ke Igat, Jun. Engka apai kita tu ngai enda kita sebilik ka enggau nyangkul lubang tu. Pia ku sapit tu rumah ngasuh Jun nya tadi ke bediri degi-degi ba tisi lubang nya ngambi ke nurun enggau nyangkul sekali dua pama meh ku iya. Tudah Jun enda ga bangat mayuh jaku iya sigi enda kala nemu madah enggai enti dasuh orang ngereja utai. Semadi meh enda tau. Nya meh ngasuh iya ngendaka diri. Udah tudah Jun ke terjun lalu sama enggau bala nyangkul lubang nya tadi. Au. Peda enda lama udah nya ketupung pan memunyi enda jauh ari sida nya. Au udah nya tadi tak lalu panjai irit munyi nyawa iya ti nyau lalu bebali nyadi munyi nyawa jaluh. Nemu kita burung jaluh wai. Bala sida ke nemu burung sama nyenggat bulu pegu magang ninga munyi jaluh nya tadi. Tudah apai Kubin pan lalu ngambi tanah segenggam sereta lalu dipuchau ke iya. Au tikau ke ngagai tunga munyi jaluh nya tadi. Ati sida iya lalu belabuh irau baru. Lubang ari tadi enda mansang-mansang tak agi ngumbang nya belama tuntung punggung. Salah utai tu tuai. Nama runding nuan? Bisi gaya chara bukai kini. Pia ku Ata Mun nanya penemu sapit tuai rumah. Iih nanya sida sebilik empu aja meh keni ke penemu sida iya nya. Enti sida iya ka dudah naka tu, tak simpan meh lungun nya anang lama kitai pendam ditu. Yau kai kita enda meda nyuka setengah jam kitai tu udah datai agi ga penumbak nya tadi ninggi nya belama nalam nya belama nadai berinsur. Pia ku saut sapit tuai rumah bejaku au munyi jaku ti bisi pengirau. Ti apai balat deka beduan kitai. Ngadu ke iya enggau likun. Kapa enda naka nya aja deh aya. Ka pan kitai ngali dalam agi enda mulih enti utai nya baka tu. Pia ku Jun nyaut. Ndai enti munyi nya. Tumbak ke dalam mimit migat baru nyimpan iya ga legi. Ti enda galah legi. Ngarai nemu ku enggau meh nya. Nalam nya meh. Nadai kala kitai ngelama tu udah baka tu. Pia ku sapi tu rumah nyaut Jun. Bala ke ngali lubang nya tadi majak pengawa seraya nyangkul-nyangkul sereta muai tanah ari dalam lubang nya ke atas gin. Tang tanah ke dichangkul sida nya tangai mansang-mansang dalam ke diwai tang ngumbang nya belama lama-lama. Sida nya baka ke deka putus pengarap lelak anak tanya penat pedis anang tanya ke diwai. Ka ngumbai tanah nya bebatu enda ga. Tanah nya nyamai changkul. Tang ngasuh alit ati enggai dalam-dalam. Sida nadai nemu chara agi semina ulih nyangkul naka baruh rusuk aja. Dalam mimit ari ke tadi meh nya. Bah. Simpan ke dia meh lungun nya. Ngai ke hari tu majak tinggi setinggi lagi. Pia ku sapit tuai rumah. Au iya ke mati tadi tuai rumah. Nya iya sida nganyu bangkai tuai rumah nya deh wai. Au sida ke dia pan lalu ngangkat ke lungun niang tuai rumah Selinggar mai nuju ke mua lubang. Sebedau sida iya ngekah alang kayu ba mua lubang endur ngengkah ke lungun tadi sebedau ke nyimpan. Au. Alai semua bala sida ke bisi enggau numbak lubang nya tadi lalu nurun ke dalam lubang baru. Lalu pantap apai ke nawang anak kayu masai lengan lalu taka ke iya baka tangga sereta lalu nurun au ke dalam lubang tadi tunsang ke iya ke dalam lubang gin. Udah nya baru semua sida ke enggau numbak lubang nya tadi lalu niki. Betunjan ba anak kayu nya. Kenu ku penemu lama awak ke semengat sida enggau numbak lubang nya tadi enda alah ayu sereta tinggal dalam lubang. Nya iya. Pengudah semua sida ke dalam lubang nya niki ke atas magang-magang au baru engkah kayu nyengkar lubang nya ke alang endur manggai ke lungun tuai rumah Selinggar sebedau muka buluh kena ngesan. Enda nganti lama wai dia lungun nya lalu tekatung sida iya ngena tali ari sepiak ari sepiak. Sebedau ke narit alang ke nyangkar lubang nya tadi lungun nya pan lalu diturun ke sida iya begadai-gadai datai ke nyau terengkah di tanah din. Aaa nyau meda lungun nya udah ngam alai sida iya pan lalu nutup lubang nya baru. Bela sama nyangkul tanah mui ke dalam lubang kia. Au. Laban sigi deka ngerumban pengawa dipendam nya ambi tempat tembu kai nama. Laban keti nama nya uhh bunyi burung nya tadi da wai nya te kenangi ke sida iya. Au. Nyadi tembu pengawa sida iya ke numbak ke au nganjung bangkai uhh niang tuan rumah nya tadi. Diatu baru kitai pindah ngagi siti menua. Kitai bekenang ke senentang Gawai Gerasi Papa di Batang Paku, Seribas din. Bisi siti pendam ke dikumbai orang Pendam Batu Achau ai. Jerita pendam tu baka tu. Dulu kelia di Nanga Sengkudong au Paku Seribas. Bisi siku tuai ke benama Rusak. Rusak tu uchu Jelian lalu Jelian tu siku ari tuai ke ti Iban ke dulu matak bala pindah ari Ketugau Kalimantan Barat Indonesia din ke diatu ngagai Wong Empangau dalam Batang Undup. Jelian tu ko jerita suba kering amai sai tubuh iya tegap sereta berani. Iya bebini jadi enggau Tiong, iya nya anak tuai bansa Kantu siku ke benama Beti. Jelian tu keterubah iya mungkal adat chelap dapur ari ajar antu dapur ngagai iya. Adat tu agi dikena sekeda bansa kitai Iban ke diau di rumah panjai nyentuk ke sehari tu. Uchu Jelian ke benama Rusak tu tadi bisi anak ke benama Radin. Udah parai apai Rusak nya tadi wai Radin matak nembiak iya pindah ngilah Nanga Sekundong ke ulu agi sereta berumah ba Batu Achau dalam Batang Paku. Ari siti sida iya tekenyit bendar wai meda labit manyi nyu lelayut inggap betulang perabung sida iya ari setak ulu ari setak ili. Iya ga maya nya benung sida iya ngeringga berumah. Meda burung tu nyelai, Radin tu tadi nanya orang ke nemu reti burung. Bisi orang ngumbai nya manah, bisi mega orang ngumbai burung nya jai. Au kenu ku bansa Memaluh siku ke benama Nyerubung au ke ngampar ba menua sida Radin, burung nya burung najin. Burun burung najin tu reti iya burung manah jai. Burung tu manah enti bumai deka bulih ke padi lalu enti ngayau deka bulih munsuh. Tang burung tu jai au laban kitai deka berumah mensia deka mayuh parai. Nya reti nya angat rumah. Au. Laban reti burung nya enda sebaka dipadah ke orang ari nya Radin enggau sida iya serumah. Enda muai rumah nya tang lalu ditembu ke sida iya laban sida iya sigi mekang berumah. Au udah merumbah nya tembu Radin madah ke diri deka niri ke gawai kenyalang, gawai burung ke pemadu iya besai dikumbai gawai gerasi papa. Dikena niri gawai nya, sida Radin ngaga engkeramba antu gerasi papa wai. Engkeramba antu gerasi papa tu diukir sida sereta didirika sida iya ba tanju lebuh gawai nyadi. Enti nitihka ajar Sengalang Burung ngagai uchu iya Sera Guntin, Laban Gawai Gerasi Papa tu peringkat pemadu tinggi dalam ripih Gawai Burung. Rumah ke alai begawai nya enda tau enda dibuai sebedau daun ke dikena makai maya begawai nya empai. Bedau tau apin layu sema ku jaku daun nya sebedau iya layu mesti dibuai rumah nya. Au. Radin nirika gawai ke ngemesai tu nya tadi pengudah seduai iya bakak ke bensumbar asu rangka ngalahka bala memaluh ba Wong Gerugu dalam Batang Paku. Iya ke bendar, bala memaluh ke diulu ka Apai Kejung tu deka ngalahka rumah sida Radin ba Tuachau. Udah tembu gawai ke nya nya tadi. Nyadi engkeramba antu gerasi papa. Lalu ditanam sida Radin ba tengah laman mandung rumah sida iya. Rumah sida iya enda lalu dibuai nunda atur adat tuai wai. Malam nya lebuh sida ke indu angkat berapi dini hari. Dia sida ninga nyawa orang berenung ngili ai paku. Mansa ujung tanju sida iya. Sida ke indu ninga nyawa orang ke berenung nya tiap. Tiap pagi orang nya berenung ke dik wai. Oh dia maya me urung ngi dini hari leka renung orang nya didinga sida munyi tu. Jera asai sida iya mantup keraya diserang bujang kelili ambun. Ke nya ke bunyi leka tu wai ninga utai munyi nya. Sida ke indu ninting pagi nusi ngagai Radin utai didinga sida iya. Tang Radin agi nang kebut. Enda lama udah nya sida Radin serumah tuntung pemati bala bendar. Datai ke nyun nadai agi orang deka numbak ke bangkai pangan diri sema ku jaku. Empa mayuh orang mati ba rumah nya endu ai. Dalam kandang rabat nya sida bisi ninga utai memunyi nyelai bendar maya malam hari. Utai didinga sida iya. Bejalai berundang pasang niti ruai setak ke setak seraya ngangau au lenggak lenggu lenggak lenggu. Nya ke munyi dinga sida iya. Utai nya nyau bemunyi genap malam niti ruai pengudah orang tinduk magang-magang. Nyadi bisi da lemai siti, Radin tu ngintang tali wa ba ruai orang ke mangkang pala tangga dikena iya ngipa utai ke bemunyi nya. Au nyau kelama iya nganti dia Radin tak bisi ninga munyi utai nya niki tangga tengah laman. Peda Radin utai nya tak antu gede wai. Bejalai sesipa nengah ruai. Radin pan lalu berua mantap antu nya ngena nyabur tiga kali. Antu nya lalu rebah mati merentum ninggang geregar ke diwai. Lebuh antu nya rebah, dia Radin au dinga Radin engkeramba antu gerasi papa ke dintak ke sida iya mandung rumah tengah laman pan merentum gerebah ke tanah ke diwai. Tumu pagi siti. Sida meda engkeramba antu gerasi papa kerebah tengah laman. Amai bisi abi tiga iti betul betul bendar ba abi antu ke deka dipantap Radin malam tadi nya. Meda baka nya, nya deh baru sida iya nemu. Sida iya serumah mati dibunuh antu gerasi papa ke dipegawai ke sida iya empu nya tadi. Nya. Nama deh Radin enggau sida serumah ke agi idup nya tadi. Ni laluh ke agi idup nya tadi. Lalu muai rumah nya nadai diwan sida iya agi mensia nyu abis lari magang-magang. Nya nya tadi ke diwai nyu tai ke digaga sida empu nyu munuh sida iya empu. Au. Nya. Bala peninga. Au. Nadai entu jauh enda lagi stesen kitai sekali tu. Berangkat bas kitai ari Bintulu ngetu ba Tatau. Kitai tu tadi ngisi minyak enda lama seraya ke makai. Emm tau. Ni bala kita ke tinggal ari Bintulu nya tadi enda kita jauh ngejang kami ke Tatau kitu. Ditu kami nganti kita. Pegila kitai berangkat baru ngena bas. Au enda nemu dini kitai terengkah meh. Au kira iya urung-urung pukul 8 malam pegila tau kitai datai baru. Nepia iya. Emm. Cerita kitai lengka ke Tan Sri Tuan Raja naka tu aja. Kitai betemu baru ba cerita ti ka datai pegila. Nya aja ari aku nya Bujang Pegari tauka Tan Sri Tuan Raja siga semak selalu. Bye bye.